Azot to kluczowy element wzrostu naszej rośliny. Znajduje się we wszystkich komórkach roślinnych, w białkach roślinnych i hormonach oraz w chlorofilu. Fosfor natomiast pomaga w przekazywaniu energii słonecznej naszym roślinom, stymuluje ich wczesny wzrost korzeni i całej roślinki oraz przyspiesza dojrzewanie. Potas zwiększa ich taką energię i odporność naszej rośliny na choroby, pomaga w tworzeniu i transporcie skrobi, cukrów oraz poprawia jakość owoców na roślince.